No! Oh, that's a lot of money. Hello, salut, welcome and bienvenue. Today we are going to watch episode 5 of Broken of Love, and I don't know about you, but I've been waiting for this episode for a week, and I cannot wait to see what is going to unfold now that it looks like things are turning around. And everything seems to have gone pretty well for Alisa so far. But Wailing is now starting the war on her side as well. So let's see what's gonna happen. In the meantime, these two are still having a very lovely relationship. If we forget the fact that Alisa is playing her. But you often go racing with her. It is. Oh, you have no idea. It does work sometimes. That came out of nowhere. That seems to be true. Okay. That sounds like a great event. And for you to try to find another way to get on the Wailing schemes. And she cares about that as well because she knows that it gave her an edge of the wedding. Ooh! What is she planning to do? Is she planning to Wailing at a public event for a third time? Who's Key? Oh! Is Key her birth name? ผมไปตามหามาแล้วครับเรื่องนั้นน่าจะไม่ใช่ความจริงถ้าพิซซ่าคุณรู้จีนไม่ชอบคุณเวลิงมากและไม่เคยอยากให้เวลิงแต่งงานกับน้องชายของเธอ Oh, she asked him to check in if Wailing did have a lover.
Hey, drunk people are often underestimated, but they see things. ก็เล่นงานคนที่มันกุมความลับของมันทั้งหมดนั่นแหละคนที่ไว้ใจที่สุด Does Wei even trust anyone? ก็ประท้วงไปพอเป็นพิธีอ่ะคงอยากได้ราคาที่ดินมากขึ้นกูจะอยู่ที่นี่ได้ยินไหมออกไปไอ้พวกในคนนั้นเนี่ยกูไม่ไปไหนกูจะอยู่นี่ต่อไปการเรื่องอะไรออกไป I'm with them. เราก็ทำไปแบบที่ทำทุกครั้งนะอย่าให้เกิดงบแล้วกันเดี๋ยวมันจะเบิกขอไม่อยู่ไปคุยกับหัวหน้าก็ได้นะเดี๋ยวเขาจะช่วยเกลี้ยกล่อมคนอื่นได้บ้างครับเดี๋ยวผมไปจัดการให้นะครับแล้วเรื่องอื่นที่ขอให้ไปสืบอะเป็นยังไงบ้างคุณป่วยหรือหมายถึงเรื่องทุกเรื่อง ถ้าเรื่องเครื่องของคุณเวลิงเนี่ยผมยังหาไม่เจอครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของคุณมาริสาเนี่ยผมเจอข้อมูลที่เอาไปเล่นงานได้เหมือนกัน Oh, we're making progress. ข้อมูล คือ แม่คะยังขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม Making us wait. พอดีว่าลินอยากจะคุยเรื่องงานการกุศลที่แม่จะจัดขึ้นนะคะทำไมพอดีว่าลินอยากจะใช้โอกาสนี้ในการเปิดตัวอลิสาในฐานะแฟนนะคะ Willie is like, what can I do to make you stop เขาบอก dating that woman? ว่ามันเป็นความต้องการของลินเองอะลินมีแฟนก็อยากให้โลกรู้ว่าลินมีแฟนแม่ไม่เคยมีหรอคนที่อยากจะจับมือแล้วก็ไปบอกทุกคนว่านี่คือคนรักของแม่ But people have been noticing the business fight between Alice and W Empire. There will be certain to have แม่ไม่อยาก questions. มั่นใจมากเกินไปถ้าเกิดว่าเลิกกันขึ้นมาเราจะกลายเป็นที่ปากสังคมแล้วทำไมแม่ต้องคิดว่าจะเลิกอย่างเดียวอ่ะมีเหตุผลอะไรอะคะ Also, like Alice just joined, ลินก็แค่อยากให้แม่ให้โอกาส or rather, both ต้องพิสูจน์แค่ไหน stocks พอใจ of W Empire. แม่ไม่พอใจ And now it turns out the head of Alice is dating the daughter of W Empire. ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแล้วแต่แกนะบางทีฉันไม่คิดเหมือนกันว่าฉันคงจะปกป้องแกไปอย่างนี้ตลอดไม่ได้ Willie is a good mother. She's like, I'm trying to protect you, but in the end, the decision will have to be yours. I'm liking Willie. I want Alisa to win the war, but I somehow kind of want Willie to have the redeeming arc as well. ครอบครัวเขาทำงานให้เวลิงมาตั้งแต่รุ่นพ่อพอพ่อแม่เสีย Oh, the guy that she sent to always look over ทำงาน things. ให้เวลิงอย่างซื่อสัตย์มาตลอดหลายปีมานี้ครับ He's the one she แล้วเขาเป็น trusts. คนยังไงคะ ในแง่การทำงานเขาเป็นมือขวาของเวลิงแต่ในชีวิตส่วนตัววิทย์ก็อยู่กับแฟนสาวที่คบกันมานานหลายปีแล้วครับ แล้วมันมีจุดอ่อนอะไรให้เราเล่นงานบ้างไหมคะ น่าจะเป็นแฟนสาวนี่แหละครับ Why always go for the ตา lovers? มดู
Oh, he don't look like a good guy. ความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนดูไม่ปกติเหมือนคู่รักทั่วๆไปครับ There was something about the way he was walking towards the door. It didn't feel like he was walking towards like going to a happy home. คือที่จัดการเองค่ะ So far, I don't understand what is not normal about that relationship. สวัสดีค่ะ คือฉันเป็นศิลปินอิสระนะคะกำลังหาพื้นที่จัดแสดงรูปภาพอยู่ ไม่ทราบว่าที่นี่สะดวกหรือเปล่าคะอ๋อค่ะแต่แกลเลอรี่นี้มีคอนดิชั่นเรื่องรับรองคนนิดหน่อยนะคะคือฉันดูแลที่นี่คนเดียวถ้าคนเยอะจะดูแลไม่ทั่วถึงนะคะถ้าคุณรับคอนดิชั่นนี้ไม่ได้ฉันแนะนำที่อื่นไม่ได้นะคะไม่เป็นไรหรอกค่ะรับรองคนไม่มากหรอกแค่คนเดียว Is that the girlfriend? ไม่เคยรู้เลยนะ I didn't pay that much attention to the picture. แถมคิวยังว่างยาวเลยพอดีที่นี่ไม่ค่อยได้รับอีเวนต์บ่อยนะคะเคยรับงานใหญ่ๆแล้วก็ทำไม่ไหวก็เลยรับงานเล็กๆไปนะคะสามีฉันบ่นแทบตายถ้าคนทำคนเดียว Why does she seem scared? ดีมากๆแล้วค่ะ And uneasy. Oh, คุณเป็นอะไรหรือเปล่า is this a case of domestic violence? ทุกท่านนะคะเดินชนนั่นชนนี่บ่อยก็เลยเจ็บตัวบ้างนะคะ Yeah. This is another case of domestic violence. ขอฉันดูหน่อยนี่มันรอยช้ำจากรอยนิ้วมือไงคะแต่นี่มันเรื่องส่วนตัวของฉันนะคะถ้าคุณดูเสร็จแล้วสนใจยังไงติดต่อมานะคะพอดีฉันมีธุระนะคะขอบคุณที่แวะมานะคะสามีคุณทำใช่ไหมคะ I just realized something. Welling's right hand man is a violent man who hurt his girlfriend. And Welling is about to hand แต่พ่อฉันสอนไว้ว่าผู้ชายที่ทำร้ายผู้หญิงหรือสามีที่ทำร้ายภรรยา Yeah, ไม่ใช่ผู้ชายที่ดีค่ะ he is not. ไม่จำเป็นต้องมีอยู่ในชีวิต And his boss is about to host an event again in favor of คนไม่ต้องกลัวนะคะฉันไม่ได้จะทำร้ายคุณ supporting women who go through domestic violence. ฉันมี power มากพอที่จะปกป้องคุณ She is. ขอแค่คุณบอกมาว่าใครเป็นคนทำคุณแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง I already know, but just tell me so I can properly help you without seemingly using this to my advantage. So I feel like อีสานค่ะเขาทำร้ายร่างกายฉันทุกวัน yeah, เขาเครียด I feel like Alisa would have had เขาก็จะมาลง a woman going through this situation in any cases เขาไปเช็ค anyway. สายเข้าออกตลอดเวลา In this case, it's just give her another weapon to also use against ฉัน Welling. พยายามจะหนีค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะหนีไปไหนญาติฉันก็ไม่มีครอบครัวฉันก็ไม่มีเลยนอกจากเขาคุณเคยลองไปแจ้งความหรือยังคะ Yeah, filing complaints don't help.
แต่ก็ไม่มีประโย anywhere ช in น์ the world. ตำรวจบอกว่าเป็นเรื่องของผัวเมีย We live in ให้ a ฉันมาลองไก่เกลี่ยดู patriarchy. หลังจากวันนั้น They always take ฉันก็ the โดนหนักขึ้น side of the men ฉันก็ for เลยคิด some ว่าทนต่อไปดีกว่า reason. ไม่เป็นไรนะคะ ฉันจะช่วยคุณเอง แต่คุณต้องฟังฉันให้ดี คุณกลับบ้านไปรอเขาเหมือนทุกๆวัน ไม่ต้องกลัวนะคะ ฉันเข้าใจ แต่ตอนนี้เราต้องการหลักฐานที่จะมัดตัวเขาให้เขาดิ้นไปไหนไม่ได้ คุณต้องเข้มแข็งอดทน I support this. What Alisa is about to do, even though I know หลังจากนี้เขาจะ her ทำคุณไม่ได้ underlying intention is to use this against winning. If he help this woman be free จะช่วยฉัน from เจอตรงนี้ไปได้จริงๆ her abusive husband, that's just a plus. And a very welcome plus. Ooh, I hate domestic violence. คุณชุดนี้เป็นไงบ้างอะทำไมเงียบอะฉันลุ้นนะ That's because she's lost in how beautiful you ชุด look. ก่อนคุณก็พูดแบบนี้อะ I don't know what I feel about it. I'm not a big fan. ออกงานคู่ด้วยกันครั้งแรกฉันว่าชุดนี้หลับมากละ Wait, are they gonna go to the charity against domestic เดี๋ยว violence ยังไงให้คนไปส่งชุดให้นะคะได้ค่ะขอบคุณ wearing white dresses? And that's gonna be the intro สวยจัง to people as a couple. ฉันชอบนะนี่แหละคุณสิข้างหลังที่หน่อยสิ I feel like that's maybe a bit too much. First of all, why are you wait. Why are you choosing We said goodbye an event about I don't even know where you're blaming me Radio silence talking about the horrible problem that violence, domestic violence is? คุณ Using the platform to bring that awareness, using that platform to ตอนแรกว่าจะแพ้เสียงในหัว announce that you're in a relationship. And doing that dressed in all white, almost like a wedding. ฉันแกล้งคืนบ้าง I think that's, for me, that's kind of a faux pas. ไม่เอาแล้วคุณ Because your joy and happiness and ชื่นใจ romantic feelings are going to overshadow the true ฉัน and ยังไม่มีแผนนะ important topic that แต่อันเดียวที่มีตอนนี้ก็คือ domestic violence is. แล้วคุณล่ะจะไปไหนหรือเปล่าไป Okay, 5 atoms are growing on me. I mean, as a pairing, they look good together. And they do have beautiful chemistry. Whoa, look at this. Oh my days. เจอกันเลย She's introducing her to her parents. Oh
this can be part of ไม่นาน Alisa's ส่วนหนึ่งในครอบครัว revenge plot. I think she genuinely wanted to introduce ทุกอย่าง Lalin เสียดายนะที่ฉันไม่มีโอกาสได้เจอพ่อแม่คุณ to her parents. แต่รู้ว่าท่านคนเก่งมากๆที่ยังคุณได้โตมาเก่งขนาดนี้ขอบคุณนะ I love everything about Fi because she's my ideal, but like when she had this mass energy coming out of her. Oh! Yeah. Big corporations should not be allowed to buy spaces that land where people have been living there with their families for years. Right? Yeah, where are they supposed to be living? What is it trying to say? No! Oh, that's a lot of money. That sounds like a lot of money. พ่อแม่พี่น้องใครอยากให้รับเงิน1 ล้านก็รับแต่ผมไม่รับผมไม่เอาเงินไอ้เงินเนี่ยมันไม่เพียงพอมันไม่แค่เงินปิดปากพวกเรา That's ไม่ true. ใหญ่แน่นอน I don't know how much 1 million baht is, but the word million always feels like a big number. Even now, for a second, I was like, a million? เอาไง Let me think about it. เข้ามาในซอยแล้ว I think if it's like the home I'm living in right now, I would sell it. But if it's okay, I did not see that one coming. This man should be in prison. I mean, แอร์เสีย we know what happened to we kind of know what happened to Alisa's parents, as in Welling caused แล้วทำไมไม่ Alisa's parents' death. But I didn't think about the fact that her right hand man may be the one who just be ฉัน killing ก็เลย people. ให้ช่างมาซ่อม เรียบร้อยแล้วครับ Is that the uncle? Tell me it's the uncle. It's Alisa's uncle. He came to help her. ขอบคุณนะคะ Did he like put cameras in so that they can film things and have proof of his doing? เรียกช่างมาดึกๆเนี่ยคิดอะไรอยู่อยากอยู่กับผู้ชายสองต่อสองขนาดนั้นเลยเหรอ คุณจะบ้าเหรอคิดเล็กคิดน้อยไปได้ จะไม่ให้ผมคิดได้ยังไงดูว่าทำกับพยานดิ Why did
wrong with you? รู้สิ่งที่มึงทำดิ How insecure are you to think that when the AC is broke, she's not allowed to call a technician? Oh, I hope the uncle comes back and punch him many, many times. And then he ends up at the hospital, handcuffed, before being sent to prison. Stop doing that. I hate it. I hate it so much. I hate it so much. Why do they always do that? Sawasdeeค่ะคุณเวย์จะไปไหนกันล่ะจริงๆเธอน่าจะสอนงานเราอยู่แล้วนะลูกฉันมีแฟนเนี่ยก็อยากให้ผ่านไปได้ดีแล้วคุณนี่พูดเหมือนละลินยังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะ At a certain level, she kind of is. และเห็นว่าอยากจะมางานการกุศลหรอว่าจะมาเปิดตัวมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ฉันหรือเปล่าไม่มีอะไรหรอกค่ะฉันแค่ทำตามใจละลินก็เท่านั้นเองสำหรับฉันจะเปิดหรือจะปิดไม่ได้สำคัญอะไรขอแค่ได้อยู่ดูแลกันก็พอพูดซะโรแมนติกนี่น่าละลินก็ถึงได้หลงเธอขนาดนี้ Yeah, I just had a thought. มันไม่ใช่ความหลงนะคะ Looking at Welling and Alisa talk right now, คุณเวย์ I felt like too much energy fighting each other. Which means because of relationship was in Thai being gender neutral, and the fact that the aunt did not say that Welling 10 million. อะไรที่เป็นความสุขของคุณแล้วก็คุณเวย์ฉันคงไม่อาจ See, here she looks very young. She looks like a kid here. Sorry, I got distracted by the 10 million. What was I? Yeah. I feel like it's possible that the person that Welling was having an affair with was not a man but a woman, because Welling does have a pretty amazing mask energy that I didn't notice before, but I'm seeing it in this in that moment. I saw that in that moment she was talking with Alisa. I think that would be an interesting twist if that was the truth. But usually in this type of story, it often turns out that the person the woman was having an affair with happened to be the bio child, the bio dad. ถ้าจะให้ฉันทำอะไรสมบุกสมบันฉันทำไม่ได้หรอกสมัยก่อนนะคุณพ่อฉันชอบพามาสอนขี่ม้าทุกวีคเลยแต่แม่ก็ชอบบ่นว่ามันใช้ในธุรกิจไม่ได้อะฉันเห็นด้วยกับความคิดพ่อคุณนะเพราะบางที Of course you agree with the father. อาจจะช่วยเราได้ในสักวัน As long as it goes to against what Welling งั้น wants. คราวหน้าฉันพาคุณไปไหว้พ่อดีกว่าไปสิ I feel like sometimes Atom looks like she is 21, 22. Sometimes she looks 15. Somebody knows her key. สบายดีไหมสบายดีแล้วแกเป็นไงบ้างก็ดีแต่แก
ดูดีขึ้นอ่ะ So she used to come here when she was younger, and Key is her birth นี่ name. เลยสวัสดีค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันฉันทำงานที่นี่แหละเดี๋ยวไว้นัดกินข้าวกันเข้ามาก็บอกแล้วกัน ใช่หรอคะทำไมดูสนิทกันจัง I'm curious too. Who was that? แต่เมื่อกี้เหมือนเขาเรียกคุณว่าคีใช่ไหมคะชื่อเก่าใช่ไหมแต่ว่าฉันชอบชื่ออลิซามากกว่า See, this is what I've noticed already in previous episode, and that I'm actually really liking, and I think that's why this is working well for Alisa, is that she doesn't really lie. She just twists the truth เล่าให้ผมฟังไหม or tell partial truth. Because she could have lied, but no, she did not. She was like, yeah, Key is my old name. I go by Alisa now. That makes sense. You don't need to go deeper. งานนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะผู้รับโครงการอสังหาเลยไหมคะ A real estate couple. แล้วก็ไม่ได้อยากให้ใหญ่โตอะไรด้วย That's why we are dressed in white. เองค่ะแล้วก็อยากให้เกียรติอลิซค่ะแล้วแบบนี้คุณเวหลิงคุณแม่ของคุณและลินจะโอเคกับการที่ลูกสาวจะมาพบกับคู่แข่งทางธุรกิจอีกคนหรือเปล่า I knew somebody had to ask the question. แล้วก็ไม่เคยมองว่าอลิซาเป็นคู่แข่งด้วยเรื่องธุรกิจจะมาชนะเรื่องหัวใจได้ยังไงล่ะคะ Oh, that's so sweet and naive. ข้อมูลเกี่ยวกับอดีตของอลิซาเนี่ยเช็คให้แน่เลยใช่ไหม ใช่ป่ะครับเชื่อถือได้ ก็ดีเราดีก็จะได้รู้ว่ามันปิดบังอะไรหรือเปล่า Did they find out the full truth about Alisa's past? Oh, Auntie is here. และลินเลือกแฟนได้ดีนะคนนี้ฉันชอบ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเขาใช้วิธีไหนเขาหาพี่ถึงได้ถูกใจเร็วจัง She played some games with her and spent some time with her. And Auntie is not complicated. เพราะฉะนั้นฉันจะช่วยให้เขาสองคนได้สมหวัง ฉันไม่ได้เป็นแม่ที่ใจร้ายนะถ้าลูก She really is not. ฉันก็พร้อมจะสนับสนุนแต่ถ้าเกิดว่ามาร้ายเนี่ยฉันก็พร้อมจะจัดการให้คนขาดเหมือนกัน Okay. Yeah. Oh, I'm loving wedding so much now. Oh, my heart is split. Oh, hi, King, and I sneaking a picture. สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยดิฉันต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานการกุศลที่ดิฉันจัดขึ้นเพื่อต่อต้านความรุนแรงของผู้หญิงดิฉันเคยมีคนรู้จักค่ะที่ต้องผ่านประสบการณ์โหดร้ายในนามของความรักครอบครัวที่ต้องพลัดพรากแตกแยกดิฉันเลยเกิดไอเดียนี้ขึ้นมาค่ะเพื่อจะจัดงานเพื่อระดมทุนช่วยเหลือเหยื่อของความรุนแรงที่ยังไม่กล้าออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นให้เขากล้าที่จะเดินออกมาอยากจะให้เขารู้ค่ะว่าวันนี้เนี่ยเขาไม่ต้องต่อสู้โดยลำพังอีกต่อไป I'm starting to feel like Alisa and Wei-Ling are quite similar in คน personality. ที่รู้ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งใน
and use it as part of the charity. เยาวชนควบคุมความประพฤติเนื่องจากก่อคดีเกี่ยวกับความรุนแรงยังไงวันนี้เนี่ยอยากจะขอเชิญคุณอริสาช่วยขึ้นมาเล่าประสบการณ์ให้กับแขกทุกท่านได้ฟัง Oh, so that friend of hers was a friend from juvenile center. She is put in a position that's gonna be hard to get out of. ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณเวยหลิงมากเลยนะคะที่อุตส่าห์พูดถึงอดีตของฉันแม้ว่าฉันจะผ่านมันมาได้ Always use the truth. She's gonna use the truth and turn it into her advantage. ถือว่าเป็นบทเรียน The way only Alisa seems to be knowing how to do that. เข้มแข็งและได้ทำให้ฉันได้รู้ว่าคนเราสามารถเริ่มต้นได้ใหม่เสมอขอแค่มีใครสักคนที่ให้โอกาสใครๆก็อยากได้โอกาสถูกต้องไหมคะ Yeah, we do. ดิฉันโชคดีค่ะที่ดิฉันเจอคนนั้นแล้วนั่นก็คือลลินคนเดียวที่ทำให้ฉันอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นและไม่เคยสนใจอดีตของฉันไม่ว่าใครจะขุดมันมาจากไหนก็ตาม She is so good. ฉันดีใจที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณนะครั้งหนึ่งฉันเคยพูดคำนั้นต่อหน้าแม่คุณแต่ว่าวันนี้ฉันจะพูดคำนั้นต่อหน้าทุกคน Say it, say it, say it. Say it, dear. She's gonna ask her to marry her in front of everybody. Because when she did it in front of the mother answer was no. But I feel like Lalin didn't give an answer. Yeah. ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงฉันแต่งกับคุณอยู่แล้ว Oh, that's a beautiful ring. And see, this is a beautiful proposal. Also, don't look at Welling. Look at the woman that you just asked to marry you. And see, they will make kiss in front of everybody. And make them forget the fact that เล่าให้ผมฟังไหมผมจะให้คุณได้ไม่อั้นเลย she just told everyone that you were in juvenile center. คนนี้แหละแกเขาจะยัดเงินฉันแลกกับให้ฉันเนี่ยเล่าเรื่องเลยดีกว่าแกถ้าแกได้เล่าอะไรไม่เล่าเลยฉันไม่ได้เล่า That's why she didn't sweat. She's always a step ahead of Wei Ling.
รู้เรื่องอดีตของฉันไปทำไม ที่คุณเนี่ยยังไปสืบเรื่องของคุณเวยหลิงได้เลยแล้วทำไมเราจะสืบเรื่องของคุณบ้างไม่ได้ Valid question. คุณเวยหลิงเนี่ยเขาไม่เผยจุดอ่อนให้คุณเอาไปเล่นงานหรอกนะ คุณเวยไม่มีแต่คุณมี He's going to prison, please. Don't make a deal with him. Alisa? Do not make a deal with him. ผมขอโทษ ขอบคุณนะคะ เอาไปด้วยไหนฮะ คุณเป็นอยู่ในที่ที่ปลอดภัย Okay. อยู่ในที่ที่ไม่ต้องโดนคุณทำร้ายอีกคุณไม่ต้องห่วงนะผู้หญิงคนเดียวที่คุณควรห่วงคือคุณเลยจากนี้คุณต้องทำงานให้ฉันทำไมคุณจะไม่ได้เห็นหน้าภรรยาสุดที่รัก Okay. I was very close to turn on Alisa, but at least she took อดีตของฉันที่คุณอยากรู้ that woman away from him แต่ว่า and took her to a safe place. อย่าให้ผิดเพี้ยนไปแต่คำพูดเดียว Oh, so she was not at the juvenile center. She created that. Or maybe she was. With Alisa, we never know. ฝากไว้เป็นเวลา Damn, she's good. But also, I have against some of her moves. And because of that, with each episode, I'm starting to support Alisa less and support Welling more. Because I can see where Welling is coming from. She's just trying to protect her daughter. Okay, so I am now a week later about to watch the real end of episode 5 of Broken of Love. I explain why later. Let's watch this. What happened at the end? What happened after Alisa played Welling? Once again, she's always a step ahead of Welling. And made an actual real proposal, which was honestly beautiful. Though a little tone deaf because that's not ทำไม where I would have made a ให้ฉันฟัง proposal. เลยอะคุณเล่าให้ฉันฟังได้ไหมฉันอยากได้ยินจากปากคุณอะฉันกลัวคุณรับไม่ได้อะ Why? คุณเราผ่านเรื่องราวอะไรด้วยกันมามากมายแล้วนะ Unless you kill เรื่อง somebody, ไม่ทำให้ I ความ don't รักที่ฉันมีต่อ see คุณมันเปลี่ยนแปลงไปหรอก what can be unforgivable. Kids make mistakes. Not everyone who ends up in juvenile center is a bad person. ตอนนั้นฉันอยู่ม So she was at 17. .5 ฉันไม่ค่อยมีเพื่อนที่โรงเรียนหรอกคุณไปเรียนแล้วก็กลับบ้านกันอยู่แบบนั้นแต่เมื่อก่อนนะใครที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่มักจะถูกเพื่อนล้ออยู่เสมอ I think this is a real story. I think this really happened. แต่ฉันก็อดทนนะคุณ
วันหนึ่งความอดทนของฉันนั้นก็สิ้นสุดลงฉันต่อยมันต่อให้มันล้มฉันก็ไม่หยุด Pumped up anger. That happens. ต่อยจนมันเข้าโรงพยาบาลแต่คุณรู้อะไรไหมฉันไม่มีความรู้สึกผิดเลยสักนิด Yeah, because you've been bullied for so long. There was a moment where it had to ฉันต้อง explode. ปกป้องความรู้สึกตัวเองมันไม่มีใครที่จะปกป้องเธอได้ฉันรู้อย่างเดียวว่าฉันจะยอมให้ตัวเองเจ็บแค่วันนั้นวันเดียว It sounds like Alisa really did have a rough childhood. ที่ผ่านเรื่องราวทั้งหมดมาได้ Yeah. And that she still managed to keep บอก a ไป kind นี้ heart. ไม่ว่าคุณจะเจออะไรร้ายแรงแค่ไหนฉันอยากให้คุณรู้ไว้ว่าคุณจะมีฉันอยู่ข้างๆคุณเสมอ That is what she needs. That really is what she needs. ฉันจะไม่บอกให้คุณหยุดร้อง No, she needs to cry to let it out. ฉันจะให้คุณรู้สึกในสิ่งที่คุณอยากรู้สึก Okay, this is very mature โดย of ที่ฉันอยู่ข้างๆคุณเส Laila มอ or Lalim. แล้วก็รักคุณเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน Okay, she has my phone. She has my phone. I want Lalim. I want a girlfriend like Lalim. So supportive, so mature, and not like pushy at all. Be like, you do you. In a way, that's also how Wei-Ling is with her. So Wei-Ling did a good job raising her, even though she had to do it to protect her from any other fallout and bad side of what was happening with the business. What I'm learning about real estate, watching all these series, is that it is not a good business. It seems like everyone yeah, it seems like everyone in the real estate business who are reach the high level, like real estate corporations, they all have to do, or they all do illegal stuff to keep their capital and possessions growing. Because a lot of series I've seen, and also movies where real estate moguls are involved. Did they really? I want the uncut version! This is not art! I want the uncut version! Is that uncut version? I have to watch the YouTube version to see if there's a longer version of this, because we were getting into the good thing, the good stuff. You cannot just say, here's the dessert, but you just have to look at it
we take it before you even get a chance to like put a one spoon of it in your mouth. This is unfair. This is unfair. But it actually also makes sense because this series is released on YouTube, and YouTube does have a level of censorship. So a lot of time when a series is on YouTube, the NC scenes are kind of cut short. Except for roller coaster. That scenes went on. That scene went very up, and I very much enjoyed it. Now, I need more. Shush. Okay, I'm gonna check out on YouTube if it's longer. Won't be able to show that, but that was hard. Alright, so I didn't miss that much. So what happened? Okay, yeah, I need to explain what happened. So the video I downloaded before so that I can do this reaction on had the wrong part 4. You know, like Broken of Love episode have been released like part 1, 2, 3, 4, and episode 5 of the previous had the wrong part 4. So I had to look for a video with the correct part 4, which was hard to find, but I did end up finding it. So yeah, this was, and it allowed me to react to this last parts. That was actually pretty short, in my opinion. We did learn that Alisa did go to juvenile center. As I said before, I think that's one of the biggest strengths of Arisa in this revenge plot, is that she doesn't have to create a lot of things, a lot of lies to get ahead of Welling. She just take her truth and twist it and use it against Welling. Like, not only like her truth, like I said before, I think I mentioned it before, like she just met Lila, that happened to be Laline, Welling's daughter, and she just rolled with it, right? And then later on, learn about that the person with the biggest shares in the company is the aunt, so she just rolled with it. And even here, when Welling tried to use her past against her, she took it, turned it around, was able, because she got the info ahead, she was able to prepare her speech and make it into a moment where she just, without having to go into the details, she just like present herself as a survivor, somebody who overcame, and now find herself in a position where part of her strength that helped her overcome her past was meeting this young, beautiful woman that is now her partner, and that she is proposing in front of everyone at the fundraiser against domestic violence, which again I think was the wrong place to do the proposal, but I have to admit that proposal was beautiful. It was, and definitely explain. I think for me, explain why they were already both of them in white again. Alisa, wrong place. Beautiful proposal. I am actually starting to want Welling to have some win, because she keep losing, and I kind of feel for her, because
it looks like deep down she is not a bad person. She's just trying to provide for her daughter. She is making some bad decision though. And oh yeah, at least I know that man must be in prison. I am not happy about the fact that Alisa made a deal with that with Weiling's right hand. Yes, she helped the girlfriend get away from him, but he must go to jail. And I hope that by the end of the remaining 3 episodes, he will, because this is not good enough for me. Let's see what happened in episode 6. Also, I'm gonna go watch the YouTube episode 5 again.